מיין נאמען איז סעסיל גרוער און איך בין from Hicksville Long Island, און מיינע בעסטע אידישע ווערטער זענען, you want a translation of both? ביידע. You know, birds of a feather, you say משוגענע גענז, משוגענע גריבן. דו ווילסט, if something comes upon that you said, oh my God, not that again, you said, אוי, צווייטע טעג יום טוב. Or if you know something is impossible, there's no way you're going to do it, you say, פאלג מיך א גאנג. Or like I said, if something is really bad, you say, oh, עס איז גוט אין דר'ערד. A little interview. Oh, איך האב דיר געזאגט וואס עס מיינט. א לידל? א לידל, וואס ווילסטו, ראשן קען דאס מאכן? שענעם דאנק, יא, זיי זיי גוט. Okay. הינטער יידעלעס וויגעלע שטייט א גאלדענע ציגעלע, דאס ציגעלע איז געפארן האנדלען, ראזשינקעס מיט מאנדלען, ראזשינקעס מיט מאנדלען. אז דו וועסט זיין רייך יידעלע, פארגעס נישט דיין מאמע'ס לידעלע, ראזשינקעס מיט מאנדלען. דאס וועט זיין דיין בארוף, ראזשינקעס מיט מאנדלען. שלאף זשע יידעלע, שלאף זשע יידעלע.